nyuag tawg sib dim koj yuav rub koj nyuag tawg sib dim koj nyuag tawg yog nyob qhov luag koj muab qhov no muab muab rau muab tib no koj lub tus koj mus koj tseb tshaj ces tshaj ces koj mus tuag tau pem kev kaj ntsis kaj no ntws nrob lauj npob npwg los muaj lus khaub maj khaub ntuag raub ces koj muab koj khaub maj khaub ntuag raub koj khaub maj khaub ntuag ces qhov los hnub qhov no qhov no hnub qhov los hnub tod. Nws nuav tib no koj los tus koj mas koj tseb tshab ces koj lus nyob pub ib tsum kaum peb hnub ces koj muab peb hnub nyob ua tseb tau kuv yuav raub tuab tog koj mus saib vav saib tseb. Khu rau ib nyuag khu rau. Mas yawm sab ntag tej ntau zog mas yawm sab tej lus, yawm sab tej li, ib sab tej tub los tuaj xav zog. Ib ntsis txhab pem ko ces ib ntsis tub los sau yawm sab ntag no tag rau. Yawm sab ntag no rau, txhab pem no mas ib ntsis mas peb sau xwb mas hais ua yawm. Mas saib mas zoo ntaj muaj kwv thiav xwb na. Koj sab nrag tuaj rau, sab nrag tuaj kuv tag av rau ib ntsis mas. Ntawm yus av no yus av tag muaj av. Pub mib dias na na. Ib khi xwb. Rau peb lais. Ib tug tuaj ntug zog mas tau ntau. Tom qab nws faib tau ob tug peb tug tub hab. Tuaj plawv mas yeej tsawg. Tuaj dleb mas nws muaj phais tsav.